Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebahagian daripada keistimewaan geutanyoe umat Nabi Muhammad nyoe Allah berikan dua hadiah. Di sebahagian daripada hadiah-hadiah yang Allah berikan kepada kita umat Nabi Muhammad yang tak pernah Allah berikan kepada umat Nabi yang lain, nyoe ibu bapak ada dua hal. Bahkan dua hadiah nyoe ibu bapak lôn tuan ban bandum, Allah di dalam hadis qudsinya pernah berfirman kepada Nabi Musa. Geukheun meunoe lé Allah Taala, "Ya Musa, inni a'taitu ummatan Muhammadin nuraini." Ya Musa, inni a'taitu Muhammadan, inni a'taitu, Ulôn lôn jok dua boh cahaya kepada umat Nabi Muhammad, kai la yadurrahum dzulmatani, yang dua boh cahaya nyoe mampu menerangi dan menyelamatkan mereka di dua kegelapan. Ya, inni a'taitu ummata Muhammadin nuraini. Dua boh cahaya yang lôn jok keu umat Muhammad, yang di mana dua boh cahaya nyoe kakak ibu, geukheun lé Allah Taala bak Nabi Musa, mampu menyelamatkan mereka di dua kegelapan. Geutanyong lé Nabi Musa watée nyan, "Ma nurani ya Rabb? Apa dua cahaya yang Engkau berikan kepada umat Muhammad tak Kau berikan kepada umat yang lain?" Nurul Ramadan wa nurul Quran. Dua. Cahaya Ramadan dan cahaya Al-Quran. Nyoe dua. Bandua na bak tanyoe. Ma dzulmatani ya Rabb? Apa dua kegelapan yang di mana di kegelapan itu dua cahaya tadi mampu menerangi mereka? Geujaweueb lé Allah watée nyan bak Nabi Musa, "Dzulmatul qabri wa dzulmatul yaumal qiyamati." Dua. Dua boh kegelapan nyoe adék-adék lôn tuan ban bandum. Gelapnya di alam barzakh, gelapnya nanti di alam akhirat. Yang mau ataupun tidak, rela ataupun terpaksa abang, yang tanyoe pasti akan menemui dua kegelapan ini nantinya. Adak beuteuga tanyoe, adak tanyoe malém, adak tanyoe hana jeuet sapeue, yang dua kegelapan ini tak memandang bulu, pasti kita akan menjumpainya. Jadi dua cahaya ka geupeusiap lé Allah untuk tanyoe supaya selamat di dua kegelapan nyoe. Cahaya Ramadan, cahaya Al-Quran, yang di mana nanti mampu menerangi, menjadi lampu bagi kita ketika sampai di alam barzakh dan di alam akhirah adanya. Jadi alam barzakhnya ibu bapak, seupôt. Teungku ka pernah kutamong, Teungku, meunyoe ka kutamong, peubuet lé inoe lom. Kon man lagée nyan. Itu kan khabariyah daripada Allah diberitahukan kepada Nabi, Nabi diberitahukan kepada sahabat, sahabat diberitahukan kepada para alim ulama, alim ulama memberitahukannya kepada kita. Alam barzakh nyoe ibu bapak, bék nyoe ulang-ulang tong, lôn ulang-ulang kaji mantong biu. Bék teubayang tanyoe alam barzakh nyan teumpat tanom manyét nyan. Teumpat tanom manyét itu bukan alam barzakh, itu pintu untuk menuju ke alam barzakh. Nyan, nyan mantong alam dunia. Kalau bak teumpat tanom manyét nyan berarti itu alam barzakh, urat drien di alam barzakh cit. Urat bau lam alam barzakh cit. Alam barzakh itu ibu bapak, itu di alam barzakh. Meunan. Jadi bék teubayang tanyoe kadang na sebagian lagée nyoe. Nyoe kon tabuka khilafiyah malam nyoe. Na sebahagian daripada tanyoe dan saudara tanyoe kakak ibu, kadang enteuk na peugah tasiram kubu, meukeupeu tasiram kubu tuleueng, kon lagée nyan. Kemudian malaikat Mungkar Nangkir hana. Jih nyoe, tanyoe nyang peucaya na Mungkar Nangkir peucaya ju. Nyang hana patéh, hana patéh ju. Tanyoe nyang galak siram kubu, siram ju. Nyang han siram kubu, han ju. Nyang bék peuke-peuke. Nyang lapan, lapan ju. Nyang 20, 20 ju. Akhirnya ni ji, supaya aman. Kalau bak ibadah tanyoe tamupake, bak amalan lagée nyoe tanyoe tameucang, nyang pok-pok jaroe syaitan. Nyang 20 peusalah nyang lapan, nyang lapan peusalah nyang 20, nyang kém soe, awak hana seumayang. Kan lagée nyan. Jadi kiban cit damai, udeb ju lagée nyan ji. Nyang lapan ketika selesai lapan pulang, witir kita di rumah kalau han di masjid. Nyang 20 lanjut. Man 20 awak agak trép biu. Sidek jih gieng na nyoe. Nah ya, itu dia. Jadi, tanyoe nyoe ibu bapak na Mungkar Nangkir di alam barzakh. Tempat ditanyanya oleh Mungkar Nangkir nanti di alam barzakh itu pada roh, bukan pada jasad. Roh yang akan ditanya. Di ketika roh tak mampu menjawab, bak watée nyan roh yang diazab, tubuh ikut merasakan. Ka meunan jih? Tubuh ikut merasakan. Sama lagée ibarat tanyoe lam lumpoe, ibu bapak. Meulumpoe ilét lé rimu. Meulumpoe ilét lé rimu nyoe jambo deuh takalon. Tapi até taplueng bak jambo nyan, até taplueng bak rumoh nyan, rumoh nyan pih plueng. Rimu toe aju-aju. Nyan watée teungoh lagée nyan, nyang ditilét lé rimu nyang lumpoe watée nyan rawan tanyoe. Tapi bak tuboh watée teumpat éh teurasa hék peue han? Teurasa ulu halah lé. Lagée nyan cit. Gét nyoe keu idéh. Di ketika seorang tidur, yang keluar rawannya. Di ketika seorang mati, yang keluar rohnya, nyawanya. Maka jih di ketika rawan meulumpoe ilét lé rimu, tubuh ikut merasakan. Di ketika roh diazab oleh malaikat, maka tubuh yang ada di alam kubur juga ikut merasakan. Na takalon-kalon berita kakak ibu, ya kan? Kadang-kadang na 3 jeuem 2 uroe barôh pula, kemudian dikueh balik, didapati mayat ketika itu sudah hancur lebur. Padahai meunyoe bak adat jih hana hanco nyang lagée nyan. 2016 dulu, pernah adik-adik, mungkin kadang na kalon-kalon bak HP, 2016 seorang anak SMA, 3 jam baru dikebumikan. Na peugah 6 jam baru dikebumikan, 6 jam. Orang tuanya tak puas dengan kematian anaknya, minta diotopsi. Pada bak watée nyan digali kembali, didapati mayat anaknya ketika itu muka ka baliang-baliang. Mata ka siblah saho, rot babah diteubiet darah, rot mata, rot geulinyueng. Ditanyakan ketika itu, "Apa amal umat anakmu ini? Peue ipeubuet jih keu lagée nyoe taanco?" Watée nyan nyang na jawaban dari orang tuanya apa? "Aneuk lôn tak pernah melakukan salat lima waktu." Nyoe jeuet keu pelajaran bagi adik-adik lôn tuan. Bék awak nyoe pike muda, awak nyoe hana maté. Hana yo malaikat nyoe teuga tu. Betapa banyak teman-teman kita yang di bawah, di atas dan sebaya dengan kita telah lebih dulu kembali kepada Allah. Bagaimana nasib mereka sekarang? Maka persiapkan diri kalian. Seumayang awak nyoe bék tinggai. Nah, ini ji. Dah ya. Kemudian di alam barzakh nyan singoh watée geuazeueb na pat bantu. Han. Sama lagée lam lumpoe. Ai nyan tapula kon toto, teungku, dan nama kon toto, teungku. Ilôn na macik lôn, nanti lôn lakée bantuan macik lôn. Hana bisa. Nafsi-nafsi. Sama lagée lam lumpoe. Lakoe nyoe bak binéh. Tanyoe inoe bak binéh nyoe. Tanyoe meulumpoe ilét lé rimu. Lakoe nyoe bisa ibantu nyoe. Han. Talakée-lakée tulông bak lakoe nyoe jih. Brr, itu gogo. Nyang mangat kok yue tumbak éh dah putroe ni. Lagée nyoe keu idéh. Lagée nyan tu gambarannya. Makanya lagée nyoe. Nyang peucaya-peucaya ju, nyang hana-hana ju. Nyang tiram-tiram ju, nyang hana-hana ju. Lagée nyan jih. Dan tiram nyan kon tapeuleupie ureueng lam kubu. Nyan tafaul. Air di mana air ini mampu peuleupie ureueng nyang teungoh seuuem, maka ngon ie. Ie nyoe mampu dipeupuléh grah ureueng nyang teungoh grah, ngon ie. Kemudian air ini mampu, yaitu meringankan atau menghilangkan panas daripada badan. Watée tamanoe, maka ngon ie. Saqallahu sarahu, barradallahu muzja'ahu, wa ja'al jannata mustaqarrahu wa maswahu birahmatika ya arhamar rahimin. Tasiram kubu. Nyan doa jih. Nyang mak tanyoe, saqallahu saraha wa barradallahu muzja'aha wa ja'al jannata mustaqarraha wa maswaha birahmatika ya arhamar rahimin. Kan lagée nyan? Lôn hana carông doa nyan kiban teungku. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Seulaweuet pih hana gét paih teungku. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah pih hana jeuet teungku. Bék lé jak. Cit hana reuncana. Hana jih. Itu kan? Jadi alam barzakh itu gelap. Yang akan menjadi penerang nanti siapa? Ramadan dan Al-Qur'an. Akhirat juga gelap. Yang akan menjadi penerang juga Al-Quran dan Ramadan. Ramadan nyoe ibu bapak geupeuwajéb bak tanyoe lé Allah berpuasa. Geupeuwajéb puasa bak tanyoe dan pahala dilipatgandakan oleh Allah. Yang di mana umat terdahulu bukan pada bulan Ramadan diwajibkan puasa. Umat Nabi Muhammad nyoe ubit-ubit, maka dilipatgandakan pahalanya. Meuulang kali lôn sampaikan, kalau tapeubandeng amal tanyoe umat Nabi Muhammad ngon umat Nabi nyang dilée, sungguh jauh panggang daripada api. Jiôh, awak nyoe dilée na nyang 500 thon ibadah, tanyoe cuma 30 tahun, nyang pih lhèe lap 15. Lhèe lap 15, wéh weueh 10, tinggai 5. Nyang keu 5 thon. Nyoe 5 thon bagaimana caranya bisa mengungguli daripada amal ibadah umat yang terdahulu? Maka Allah titipkan Ramadan kepada kita. Ramadan yang penuh rahmat, Ramadan yang penuh berkah, Ramadan yang penuh dengan maghfirah, ampunan daripada Allah. Maka, sangat celakalah bagi kita umat Nabi Muhammad yang tak mengambil kesempatan di bulan Ramadan untuk mendapat ampunan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe adik-adik lôn tuan ban bandum, geupeuwajéb tanyoe puasa. Puasa nyoe seubeutôi kon untuk akhirat mantong, untuk tuboh óh cit. 11 buleuen, 11 bulan, pruet tanyoe nyoe hantom pernah ipiôh, digiléng sabe nyan. Untuk istirahat tuboh. Puasa tanyoe sibuleuen, siang harinya kalian berpuasa, malam harinya tutoh peue-peue nyang jeuet lom. Cuman hari untuk mengistirahatkan anggota tuboh. Bèk jiôh lôn peugah di, tabeurangkat dari inoe ngon moto keudéh u Banda, trok u Paték pajoh bu jih tapeuleupi meusén moto biu. Nyan beusoe. Meunyoe pruet 11 buleuen na ipiôh-piôh. Nyan. Kot masin inan, karéng inan, jengkol taculok keunan, dumpeue keunan, boh drien putéh keunan, nyang lubah pih keunan, boh peutik pih hana kureueng. Nyang keu nyan buet. Jadi maka, ureueng nyang hana berpuasa pada dasarnya mereka tak sayang kepada diri mereka. Ada. Kemudian, puasa nyoe rahasia. Amal yang paling rahasia yang tahu di antara seorang abdun dan rabbunnya, nyang keu puasa. Meunyoe seumayang ituri lé gob, tarawih ikalon lé gob, seudeukah iteupeue lé gob, zikir orang tahu, tawajoh gob dikalon, kemudian tabantu gob, gob muphom. Tapi puasa soe nyang teupeue tanyoe puasa ngon hana puasa? Nyoe seubahagian daripada tanyoe nyang hadir malam nyoe di ketika siang hari. Na seubahagian tanyoe kadang hana puasa, tapi hana soe teupeue bahwa tanyoe hana puasa, tok tanyoe deungon Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe lakoe-lakoe awak nyoe kakak, ibu, bèk nyoe pike kadang teuk woe rumoh leumoh-leumoh ka teuntèe puasa, gohlom teuntèe. Kadang ka sép troe. Jak u blang. Itanyoe lam puasa nyoe na musém i blang? Hana? Alhamdulillah. Na. Nyoe musém i blang lam puasa ramé gok tumbok puasa. Watèe uroe jak hana imé i. Malam jak intat. Peungalaman teungku awak nyoe peugah. Intat ju peuduek binéh ateueng. Enteuk lheueh seumula, lheueh seumeukoh, lheueh jéh, lheueh nyoe duek siat, tarék ju ngon silang lagèe tarék bensin. Nah, salin bensin. Leumoh tanyoe trok u rumoh. Deuh takalon trok u rumoh leumoh, gohlom teuntèe. Tapi bagi ureueng nyang berpuasa, cuba kalon. Tanyoe tinggai sidroe di rumoh. Tinggal seorang diri di rumah, tak ada yang menengok. Makanan masih ada, lam kulkas na i. Namun watèe nyan hana tajieb, pakon? Terasa batin kita ketika itu bahwa kita sedang dikontrol oleh Allah. Amal puasa nyoe, adik, untuk abang bandum, abang ibu, salah saboh amalan yang dapat menyampaikan batin kita kepada Allah Subhanahu wa Taala. Tadi ramé. Nyoe ibu-ibu kalau meubuka hana soe teupeue. Awak nyoe meu'en bak dapu. Tapi hana awak nyoe meubuka, pakon? Karena berkeyakinan dan beriktikad kuat untuk melaksanakan perintah Allah. Allah geuteupeue, maka tanyoe watèe nyan hana meubuka. Sebab kapasitas yang paling mudah untuk meubuka inong. Ijih meu'en bak dapu. Ngon di ujoe-ujoe kuah nan troe. Hana soe teupeue. Kalau kamoe agam meukarat buka. Eh kan? Tanyoe hantom di rumoh, tawoe u rumoh, ulai dari rumoh, trok bak dapu, trok bak dapu, u rumoh. Takalon jih, takalon nyoe. Nyoe bèk ureueng laén, aneuk tanyoe curiga bak tanyoe. Nyoe peue ka ayah lét lok that keuneuk ijép ie ka dah. Eh kan? Meukarat tanyoe meubuka. Apalagi nyang piep rukok. Piep rukok. Tanyoe kan han ék tateun lam puasa kon rukok. Tapi rukok itu biasa. Taôt iro idong. Meukarat. Tapi kadang-kadang tanyoe han tameubuka, bang, tak lain karena terasa di batin kita. Bék bé, oh, teuplah tujoh, bé jalan tanyoe, lhèe ribèe thon, Bali nyang tajak. Meutumèt ongkeu. Ayo ha. Maka inyoe singoh, nyoe lôn nasi malam nyoe, lôn nasi. Apabila singoh tanyoe trok bak binéh jeumatan Siratal Mustaqim, hana deuh takalon jeumatan, hana peulé raba-raba ngon gaki. Hana peue tanyong bak lôn makcik, entah toh jeumatan na makcik. Hana payah tanyong lé ya. Tanyong lôn makcik, makcik deuh jeumatan beuh hana makcik. Hana pi. Mat jagoe makcik, jak makcik, grop ju. Cit ka jatah amphon warga. Hana peue raba-raba lé. 3000 tahun. Namun ibu bapak dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ya, itu orang yang berpuasa tak bertemu nantinya dengan yang namanya, yaitu Siratal Mustaqim. Dan puasa yang tapeubuet, bang, kakak ibu, nyoe mampu menyelamatkan seseorang hamba daripada neraka Allah. "Man shama Ramadhana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi." Barang siapa yang berpuasa ikhlas karena Allah, penuh dengan keyakinan, tanpa ada unsur paksaan, kon karena lôn kici, kon karena lôn lakoe, kon karena lôn meulintée, kon karena malée bak mertua, kon karena malée bak meulintée. Nyoe biasa tanyoe, bang. Tanyoe kadang adék hantom tapuasa, keubeutulan meukawen ngon aneuk teungku, bék hana mangat, tanyoe puasa sigoe. Kadang enteuk bang teungku teuma meulintée tanyoe, tanyoe nangka nyoe cit hantom tapuasa, nyoe bék hana mangat, teungku enteuk khutubah Jumaat, nyoe tuan hana puasa, nyoe bah kulôn puasa, bék hana mangat. Kon puasa nyang hana mangat nyoe, tapi ikhlas karena Allah. Ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi, Allah ampuni dosanya yang terdahulu, walau dosanya sebanyak buih di lautan.